be dwi'n gofio fwyaf am diwrnod Pontsefechan, mor oer o fi. Di ddim yn oer iawn heddiw, wrth lwc, nag dywydd. Ond mae'n debyg, maen nhw'n dweud bod Ionawr a Chwefror 1963, y diwrnod tywydd oera am canrif a hanner. Ond oedd cymaint o gyffro, o'n i'm yn teimlo am hyn ôl yn oer o gwbl ar y bont Trefechan. Mae Aled wedi disgrifio'n dda iawn i deimlad ar bont Trefechan. A dyn, da ni sefyll yma'n hyn oherwydd cyn i ni fynd i lawr i bont Trefechan, oedd protest y diwrnod o hwnnw o rhoi posteri a glynu nhw ar ffenestri y post a swyddfa heddlu a swyddfa sir. A mae eisiau diolch efo'n hyn i Gareth Lewis am fo nath posteri diwrnod hwnnw. Oedd Gareth dim ond un o'r bymthag oed, disgybl ysgol y Fenga ar y Bont Trefechan, a mae wedi gwneud copia o'r poster i ni heddiw. Y reswm wedyn ni, rai sydd ddim yn gwybod, y reswm wedyn ni y dod ar posteri a glynu nhw ar y ffenestri oedd bod ni eisiau torri'r gyfraith a wedyn cael gwys am torri'r gyfraith. Do'na ddim John Davies yr hanesydd wedyn a Teddy Millward o ddau cyd ysgrifennydd y gymdeithas. Nhw oedd wedi trefnu'r diwrnod gyda'r bwriad o gael tyrfa yn cael gwys. A mi ddod na tua 70 ohono ni diwrnod hwnnw, llon bus o Fangor, Coleg Normal ac Prifysgol Bangor, o'n mwy o Bangor nag o Aberystwyth dwi'n meddwl, a thi hanner nhw wedyn i Bont Trefechan. Oedden ni sôn am John Davies a Teddy Millward, mae eisiau ni gofio amdanyn nhw yn arbennig, mae'r ddau wedi mynd a gadael ni, ond yn 1958, 4 blynedd cyn diwrnod Bont Trefechan, mi nath Teddy Millward ysgrif yn y genhinen y gofyn yn deud bod eisiau cael mudiad i achub yr iaith Gymraeg o hynna 1958, a wedyn yn 1960 mi nath John Davies yn y Welsh Nation alwm yr un peth. Felly fel dweud o ddaled, mi oedd pethau corddi a dweud y gwir. Mi oedd y 60au, mae'n ddrwg gen i, y 50au yn cyfnod chwerw a diflas i mi, fes bynnag. Oedd Plaid Cymru y wan iawn. Yn etholiad 1959, mi nesaf nhw'n wan. Mi oedd aelodau ifanc o Plaid Cymru yn teimlo y gri dros bydysiad gweithredu, yn ywedig yn Dreweryn, wrth gwrs. Yn Tryweryn oedd yn rhoi'r tân yn bolio ni yn y cyfrodd yna. A dyna pam oedd gweithredu i'r Bont Trefechan yn hawdd iawn am bod ni wedi mynd trwy'r dirmyg yna yn y 50au a chofio bobl fel Waldo Williams, Ioc Carchar, ddwy waith am wrtho talu dreth am wrtho talu dreth yn cwm yn erbyn yr hyfal. Oedd y bislis, teulu bislis wedyn wedi bod am 8 mlynedd yn y 50au. 4 ar 10 o weithiau yn y llys yn gwrtho talu papur y dreth. A mi enillio nhw yn y papur dreth Cymraeg yn 1960. Felly oedd y cwbl yna'n corddi cyn darlith tynged yr iaith.
Mae'n hawdd iawn. Mae'n anodd gweld mor ddiflas oedd hi cyn sefydlu Cymdeithas yr Iaith. Oedd... Dwi'n cofio yr post fan hyn. O'n y ffurflen Gymraeg wedi dod allan. Treth car. A eisiau at y cwnter a gofyn yn ffurflen Gymraeg. A dyma'r ddynas yn dweud hei, yw and your bombs. A dyna'r math o dirmyg o gynnwch chi. Mae'r dirmyg yn dal i fod, ond diolch i Gymdeithas yr Iaith. Mae o'n bryn iawn y byn heddiw. Ambell i lythyr yn y wastad o hyd. Ond ar y cyfan, diolch i'r Gymdeithas. Ond oedd hi'n hawdd i, eitha hawdd i weithredu ac i wrth wynebu'r dirmyg yma, pan oedd gyda chi bobl fel Sodus Lewis, J.R. Jones, Meredydd Evans, Will Sam, y Cewri, a mae Ken Llwyd wedi ymuno ar Cewri erbyn hyn. Mae dynion o'n hynna i gyd, ond merch sy'n arwain heddiw, Sian Lewis. Dyma'r cwbl sy'n gen i eisiau ddweud, dim ond ddweud bod ni'n falch bod na dyrfa wedi dod i cefnogi ni. Diolch yn fawr iawn i chi.